Wah happen, babes? Why yuh siddung out deh so long and look so? Babes, yuh know seh mi hungry. From morning mi don't eat nothing. Why yuh never just call mi a work, mek mi come give yuh something or something? 'Cause mi don't have no credit. No credit. Alright, so here we go. Now we hear what yuh do. A $250. Go a shop and buy one tin mackerel, 1 pound a flour and some oil and cook something. Alright, wah mi a go do, mi just a put on mi bag and go back pon di road go deal wid something. Alright? Alright, babe. Sir. Yeah, yeah, yeah. Yuh have tin mackerel and flour? Yeah. Yuh have oil? Yeah. How much yuh want? 1 pound a flour and one tin mackerel. Alright, okay. And $50 oil. Alright, give me a minute. That's okay. Hello. Wah happen, mi sister? Wah gwaan? Yuh nuh see new Richard Brown film pon YouTube weh just drop? Mi nuh see it, yuh know. Mi nuh have no data fi watch it. No, man. But gyal, if yuh even have di last dollar, yuh haffi go tek it by credit. Put on yah and run come over yah so. Over yah so nice, man. Alright, mi a go watch it. Don't seh a word. Alright. Call mi back when yuh start watch it so we can watch it together, yuh hear? Yeah, man. Really woulda watch it again. Alright. Alright, good gyal. Yeah. Sir, don't bother sell mi di flour and di mackerel. Sell mi one phone card, please. Jamaican people nuh serious, yuh know, man. So, wah yuh seh bout dat show deh a while ago? A new Richard Brown films, mi haffi watch it. Wah yuh mean? Mi nuh haffi go watch it. Hold on, mi nuh get some credit. Let mi check inna house deh. Yuh know seh mi forgot fi tell yuh seh a dem a one a mi buy, yuh know. Buy dem from di Cash Plus shop, 'cause mi can't reach out. Alright, thanks. So wah yuh seh channel name again? Richard Brown Films. Mi haffi watch di new movie. Richard Brown Films? Yes. Alright, mi a look up it. Right, yeah, man. Hope yuh come back, come buy more credit to watch Richard Brown Films. Mi nuh business bout no other else pickney money or no other else pickney. My two pickney dem haffi get dem maintenance. Humble yuhself when yuh get some money, man. I better make sure seh mi get some money. Ready? Babes, how yuh a do? Yuh know seh mi deh a watch di new Richard Brown Films movie. Richard Brown Films? Yeah, man. Let mi see wah yuh a talk bout. Yeah, man, mi show always nice, man. Mi can't miss no episode. This look interesting. Let mi see wah a gwaan. Him lef him man inna base, go a hotel wid different man. A lie. So hold on. So babes, wah happen to di food? Babes, yuh know seh mi nuh even bother buy nothing fi cook 'cause mi want di plan fi watch a movie. Mi so sorry, babes. God know. Really? And mi deh hungry? Yeah, mi hungry too, but yuh know mi can't miss a movie. Mi always watch dem. Yuh nuh enjoy it? Yeah, mi enjoy, yes, but mi want some food. Well, we haffi go just mix some tea and go a bed tonight, babes. Mi really sorry bout dat. Alright. No worries. Put on di kettle.